Durante mucho tiempo, la presencia oscura había dormitado débil, como una pesadilla casi olvidada o un destello sombrío en el bosque por la noche. No lo bastante real como para existir y, al mismo tiempo, demasiado evocadora como para disiparse por completo. Ahora despertaba con aquel novelista, una mosca atrapada en una telaraña cuyos hilos transmitían sus vibraciones hasta su guarida. Podía percibirlo, podía utilizarlo, solo precisaba un pequeño incentivo. Toby conocía su olor, el hombre bueno que siempre lo mimaba y nunca se cansaba de jugar con él. Sacudió la cola, emocionado, y ladró de alegría. Después percibió otro olor, uno inquietante, lo bastante extraño como para ponerlo alerta. Confundido, gruñó desde lo más profundo de la garganta. El olor venía del hombre bueno. Un terror ciego, primario, le atravesó el cerebro apenas un instante antes que el hacha. Barry bebió otro sorbo de aquel delicioso café. Le sonrió a Rose. Seguro que aquello era amor. Rose continuó sin tomar aliento. La nueva será una obra maestra, estoy segura. Dile que no haga caso a los tipejos de los foros que dicen que nunca terminará Departure. Debería ir con calma para que sea perfecta. Puedo esperar. La presencia oscura había tocado a la niña para atraer al escritor a la trampa. Era de noche y yacía indefenso, drogado, iluminado tan solo por la tenue luz de las interferencias del televisor. Las sombras volvieron a fundirse en la sala mientras la presencia oscura se acercaba al novelista dispuesta a tocarlo. Vuelve al trabajo, chico. Aún después de tanto tiempo, oír la sintonía de La noche se levanta me producía emociones contradictorias. Había sido mi primer trabajo como escritor. Barry había conocido a alguien que conocía a alguien y de pronto me había convertido en guionista casi regular del programa. Siempre me había dado vergüenza, me parecía una basura. Quería ser un artista, un novelista. Era un ingenuo. Me llevó tiempo aprender a apreciar mi trabajo. Doc se dejó caer en la silla. Había examinado a Barry y a Rose. Barry ya se estaba recuperando, pero lo de Rose era otra historia. Estaba consciente, pero apenas presente. Deliraba confundida, tocada del ala, que decía la gente. No era la primera vez que Doc veía a alguien en ese estado, pero habían pasado más de 30 años. Se sirvió un trago. Aún no lo había olvidado. Sostuve la página delante de mis ojos y la leí. En ella, sostuve la página delante de mis ojos y la leí. En ella, sostuve la página delante de mis ojos y la leí. En ella, sostuve la página delante de mis ojos y la leí. En ella, sostuve la página delante de mis ojos y la leí. En ella, sostuve la página delante de mis ojos y la leí. Harman
Hartman nunca había estado tan nervioso como la semana después de que Mott perdiese de vista a los Wake. Su coche estaba aparcado en el camino que una vez llevó a Divers Isle. Hartman pensó en la cabaña de Thomas Shane, en las profundidades del lago. Era cuestión de tiempo el que Wake se sentara a escribir. Había que encontrarlos y rápido. Al oír por la emisora de la policía que la sheriff Bicker lo había recogido, se subió al coche y se dirigió al pueblo. The Poet and the Muse, letra de All Gods of Asgard, estribillo. Y para liberar ahora a tu amor, necesitarás la llave de la cabaña de la bruja. Busca a la dama de la luz enloquecida por la noche. Busca a la dama de la luz que desvaría en la noche. Así rearás el destino. Children of the Elder God, letra de All Gods of Asgard. Primera estrofa y estribillo. Guerreros, portadores de la antorcha, venid a redimir nuestros sueños. Prended una luz en esta noche de demonios del más allá. Que el poder de Odín os guíe y os divorcie de los cuerdos. El martillo alzará su voz en nombre de todos. Oh Memory Zod, negros y afilados, hijos del dios primigenio, azote de luz en las tinieblas. Children of the Elder God, letra de All Gods of Asgard. Segunda estrofa y estribillo. Bruja terrible que haces chirriar tus garras y rechinas dientes deformes. Tomas esclavos como olas del océano. Siente ahora cómo el océano saluda al padre Thor. Bendice esta guerra entre la luz y la oscuridad. Que las canciones narren cómo sus pecados disuelven la noche. Oh Memory Zod, negros y afilados, hijos del dios primigenio, azote de luz en las tinieblas. The Poet and the Muse, letra de All Gods of Asgard. Primera estrofa. Existe un viejo y misterioso relato sobre el poeta Tom y su musa, y sobre un lago mágico que daba vida a las palabras del poeta. La musa era toda su felicidad, y Tom rimaba acerca de su gracia, le contaba historias sobre tesoros ocultos bajo las negras aguas, hasta que un tranquilo amanecer, al amparo de la brumosa corona, la musa bajó al lago y se ahogó en sus olas. The Poet and the Muse, letra de All Gods of Asgard. Segunda estrofa. El poeta acudió al lago para llamar a su amada, mas lo invadió el miedo al no hallar respuesta. En vano buscó su tesoro perdido hasta que cayó pronta la noche. Solo el eco respondía a su llamada. Y cuando juró traerla de vuelta con las historias que creara, las pesadillas se removieron en su sueño bajo la negrura del lago. The Poet and the Muse, letra de All Gods of Asgard. Tercera estrofa. En plena noche llegó ella a él, con ojos de tinieblas, tocada con el luto y con dulces palabras. Él la tomó en silencio, pues vio su grave error. Y ambos hicieron voto de silencio bajo el lago. Sea sueño o realidad, resta un misterio, pues se dice que en las noches sin luna aún vagan por este lugar. Había oído el poema por primera vez en un sueño recitado por una luz extraña, como de un ovni. Había vuelto a leerlo en la cabaña, en un libro de Thomas Shane. Porque él no sabía que, allende el lago que llamaba hogar,
se extiende un profundo y oscuro mar, sus olas bravías y a la par serenas. Allí arrié mis velas, allí arrié mis velas.